Tuchun ah khan sernak te he tuchun i thawngṭha kan ruah dingmi kha thlah zong ka rak thlah i a tlangpi cun mah zawn lawng aa ruatmi maw midang zawn tu a ruatter a ruat deuh tu dah ti kha si. Mirang holh in a tawi khawh chung te kan chim si ahcun self seeking or self giving. Mah zawn lawng aa ruat i mah duhnak lawng a kawlmi, mah lungtlinnak lawng a kawlmi, mah nuamhnak lawng a kawlmi maw? Self giving, mah tu i pe in midang lawmhnak, Khrihfabu lawmhnak, pawng le kam lawmhnak a kawl deuh tu dah ti kha tuchun ah hin hmunkhat te thazaang la ṭiu selaw ti ka duhmi a si i tuchun i kan dihlak ah kan dihlak in Pathian bia in hmunkhat te ah thazaang la ṭi ding in kaa thimmi cu Timote cakuat pahnihnak dal thum caang khat in caang nga tiang kha pakhatnak a si. Timote cakuat pakhatnak sorry pahnihnak dal thum caang khat in caang nga tiang. Timote cakuat pahnihnak dal thum caang khat in caang nga tiang. Tuchun hi cu Bible ca zong i ken u law i rel u law mah lawng a si lo Bible ca deuh lawng te kha tampi ka chim lai i a herh si ahcun a ṭial zong i ṭial u law va rel ṭhan u law ti zong hi ka duh ngaingai. Timote cakuat pahnihnak dal thum caang khat in ka rel lai. Ni hmanung bik kha an phak tikah harnak caan a si lai, a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zawmhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh i a rel lomi an si lai. Lawmh a hngal lomi Pathian cungah kaa lawm ti zongin lawmhnak langhter a duh lomi le biaknak zei a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawn ruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai. Ṭhatnak timi dinnak timi kha an huat lai. Hawi rawi a hmangmi an si lai. Duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Zeizong vialte sertu Pathian a dawtu hna nakin nuamhnak tu kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Khrihfa member cu an si ko lai. Biaknak phung lenglei in an i tlaih lai i a chung ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna tiah a kan cawnpiak. Pahnihnak ah Korin cakuat a voikhatnak dal hra caang 20 le caang thum in a tanglei kha a si lai i thim deuh tein caang 20 le caang thum, caang 20 le caang li, caang 20 le caang kua ti khan ka vun rel lai. Sau deuh lai caah Korin cakuat a voikhatnak dal hra caang 20 le caang thum in Zeipaoh kan tuah khawh ko an ti. Asi an tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw zeipaoh hi an ṭha dih lo. Zeipaoh kan tuah khawh ko asinain zeipaoh hi kan caah an ṭhahnem dih lo. Ahohmanh nih kanmah ca ṭha ding lawng kha kan zoh awk a si lo. Midang ca ṭha ding tu kha kan zoh deuh awk a si. Cu chiathlennak ka timi cu nanmah lungthin kha si loin an kotu pa lungthin kha ka ti duhnak a si. Mi a cheu nih nan i thawh i zeicahdah midang chiaṭha thleidannak nih cun ka luatnak cu a ka donhkhanh lai. A si ko, sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Ka tuah ning te khan tuah ve u. Ka tuahmi thil paohpaoh ah hin midang lawmhtertu si kha kaa zuam tawn. Ka tuahmi thil paohpaoh ah hin midang lawmhtertu si kha kaa zuam tawn. Keimah ca ṭhatnak ding kha ruat loin mi vialte ṭhatnak ding tu kha ka ruat deuh. Keimah ca ṭhatnak ding kha ruat loin mi vialte ṭhatnak ding tu kha ka ruat deuh. Cuti ka ruah cu khamhnak an hmuh khawh nakhnga caah a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah kan i nunpi khawhnak hnga ding caah kan thlarau nunnak caah santlai ding in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. 2014 kum ah vawlei cungah kan upat bik cemmi Nobel daihnak laksawng a rak cotu cu Pakistan nu kum 17 ngakchia kan ti lai maw nungak kan ti lai maw nungak hmanh a si deuh rih lomi kum 17 nu Malala Yousafzai timi nu nih Nobel daihnak laksawng a rak hmuh. Pakistan ram i miṭhalo pawl Muslim hriamnam aa tlaihmi pawl nih nu pawl an duh paoh an tuah hna le fimnak thiamnak cawng lo an tuah hna le an hrawhmi hna kha a duh lo tikah kum 11 kum 12 a sin a doh. Cucaah kum 15 a si ah cu pawl nih cun a lu ah hin meithal in an kah i a thi lai tiah mah hngal lo sizung ah an kalpi i a nung ṭhan. A timi cu I told myself, keimah le keimah kha bia kaa chim a ti, Malala, you have already faced death. Thihnak na ton cang. This is your second life. Atu na nunnak hi cu a voi hnih nunnak a si cang. If you are don't be afraid, ṭih hlah. If you are afraid, you can't move forward. Na ṭih si ahcun hmai na kal kho lai lo. Atu na nunnak hi cu na rak thi diam cang hnga i a voi hnih nunnak a si cang caah ralṭha tein midang ca hmang ko ti kha keimah le keimah bia kaa ruahmi kaa chimhmi a si ee ti. Once I was asked God for 1 or 2 extra inches in height. Hlan lio ah cun Pathian zaangfahnak tein ka khaan he a niam deuh vak i lema pakhat a si lo le lema pahnih tel khi sang deuh in rak ka ṭhenter ko tiah Pathian ka rak hal a ti. But asinain instead he made me as tall as the sky. Ka halmi cu lema pakhat lema pahnih ṭhen lawng a si nain Pathian nih a vun ka ser tikah hin khi van nak sang deuh khin a ka ser. So high that I could not measure myself. A sang tuk i Pathian a ka ser lei ah hin keimah le keimah zong ka san ning ka tah kho lo. Pathian a ṭha tuk. Cu nu te nih a chimmi bia pakhat cu hihi a si. Life is not just about taking in oxygen and giving out carbon dioxide. Ka chim lengmang ve mi si. Kan nung kan rak timi hi oxygen kan dawp i carbon dioxide kan chuah sawsawh khi a rak si lo. Vawlei caah midang cah kan rak nun tikah khin nunnak taktak timi sullam cu a ngei ti kha hi nu te nih a rak chimmi a si. Kan Khrihfabu ah hin thawngṭha ka chim lonak thlakhat leng a si. Khualtlawnnak tete kan ngeih lawng si loin khual kha kan ngei peng i hawi leng te thawngṭha an kan chimh a ṭha tuk. Thawngṭha ka chim lai ah hin cawn nikhat ni hin zeidah ka chim lai ti hi ka ruat tawn. Zeidah ka chim lai ti ka ruah hlan ah hin ka chim lengmang bantuk in nanmah kha kaan ruat hmasa tawn hna. Pastor kan sung tuk ka ti. Nan kong kan ruah ve ning le nan nih kan kong nan hei ruah huam ve lo ning khi a tluk bak ka ti. Nungak mui dawh ngai kan hei helh i zeihmanh hei kan rel ṭung lo kanmah nih kan thinlung um tuk bantuk khi si. A cheukhat cu nan kan dawt, nan thinlung nan kan chia nain a cheukhat caah cun nan nunnak leng piak hin kan um sihmanhsehlaw kannih caah cun kan nunnak chungah nan um zungzal. Zeidah kan herh bik hnga ti ka ruat tawn. Bible ca kaa thim hlan ah hin, Bible ca ka rel hlan ah hin nanmah kanmah nun hi ka rel hmasa tawn. Zeidah kan herh bik hnga ti ka ruat tawn. Tutan i ka chim dingmi hi mah zawn ruahnak a ṭhat lonak kong a si. Midang zawn ruah a ṭhatnak kong a si. Kan herh taktak tiah ka ruah. Zeizong vialte hram a si ti zong ka zumh caah fakpi in ka ruah piak law nunpi zong i zuam usih tiah kan sawm hna. Mah zawn ruahnak ti hi America ram ah cun a pi taktakmi kan ral a si. I don't care. Ka sai lo ti khawh a fawi te. Innpa chakthlang zei na ka tuah piak lem, u le nau zong zei na ka tuah piak lem, ka tuan i pei ka hmuhmi ten ka nun ko cu ti hi a fawi ngaite. Freedom ram a si, zalonnak ka ngei kan ti khawh. Freedom ka ngei kan ti khawh tuah Bible ca kan rel bantuk khan a si ko. Kha na zalonnak kha nangmah ca hman ding a si lo dakaw. Na u na dau ca hman ding a si ti kha Paul nih cathiang in a kan cawnpiakmi a si. Korin khua hi khualipi nganpi a si. Lawng dinhnak khua Greek khualipi nganpi a si. Sualnak palhnak a tam khawh ning khuaruahhar. Zumtu lak zong ah hin mah zawn ruahnak a rak tam taktak. Khrihfabu chung hmanh in a hme bik te pakhat te ka chim si ahcun Bawipa zanriah ei tik hmanh ah hin atu bantuk in changreu hme ti lawng an rak ei lo cu cu lo cun rawl bantuk khan rak i hrawm i sal pawl le santlai lo pawl hi an bawi le hna nih pumh lai ti lawng khan va kalter hna ca an hnu tawn. Ei kanh hna usih mah hna pawl cu a ummi vial in khim tein ṭhuo usih tiah Bawipa thi le sa Bawipa zanriah ei kong hmanh ah hin mah zawn lawng a rak ruatmi Khrihfabu an rak si. Cu hna cu Paul nih mah zawn lawng ruat ding ah Jesuh Khrih kan khamh lo dakaw. Midang zawn ruahnak in kan nunnak hi kan hman awk a si ti kha a chimhmi hna kha tuchun i ka relmi kha a si. Tuchun ah hin topic panga tein a tawi tein tuchun cu tawi deuh thawng chim ka zuam tuah lai, ka chim tuah lai, kan cin kan khawhnak kha ding caah. Pakhatnak ah cun zei ruangah dah mah zawn lawng ruahnak hi ṭih a nun i midang zawn ruahnak hi a biapi bik? Mirang holh cun why is self seeking dangerous and self giving important? Pahnihnak ah cun what really is selfishness or self seeking? Zei theng khi dah mah zawn ruah kan ti lengmang mi, mah duhnak lawng kawl kan ti zei theng khi dah si? Bible cacang tein kan zoh hna lai. A pathumnak ah cun what are the outcomes of selfishness? Mah zawn ruahnak nih hin zei bantuk thil ṭhalo, zei bantuk thil hna khi dah a chuahpi ti kha kan zoh hna lai. A palinak ah cun what really is self-giving or seeking the common good? Zapi ca ṭhatnak kawl, midang zawn ruah kan timi cu zeidah a si? A donghnak ah cun what are the outcomes of self-giving? Cu midang ca nunnak kan pek, seeking the common good, zapi te ṭhatnak ding caah, ka innpa ṭhatnak kha ding caah, ka nupi lawmhnak kha ding caah, ka pastor pa lawmhnak kha ding caah, ka Khrihfabu lawmhnak kha ding caah ti kan tinak nih hin zei bantuk thil ṭha dah chuahpi ti panga kha tuchun ah hmun khat te thazaang la ṭi si ti ka duhmi a si. Pakhatnak ah zei ruangah dah mah zawn lawng ruahnak cu ṭih a nun? Why is self seeking dangerous or selfishness dangerous? The dangers of selfishness. Zei ruangah dah mah zawn lawng ruahnak hi ṭih a nun? Bible ca a hram tein kan rel tikah sualnak vialte a hram cu mah zawn ruahnak a si. Mah lawmh kawlnak a si. Evi nih Eden dum ah sualnak a rak i thawknak cu a si. Pathian tluk si cu zeitluk in dah a nuamh hnga timi mah lawmhnak, mah nuamhnak kawl in Pathian nawl a rak buarnak in a thawk. Kain nih a naupa cungah dawtnak a ngei lo, amah zawn lawng aa ruah caah a naupa nih zeihmanh a sual lo. An pek cio ko mi ah khan a laksawng Pathian nih a cohlan lo ruangah khan sualnak a tuah lomi a naupa kha a thah. Mah zawn ruahnak ruangah a thah. A taktak ahcun Pathian kha dawkaw a hei ti si ko cu a nu nin Pathian a ti kho ṭung lo, a thinhunnak kha a naupa cungah a kut a hei hman. Zei ruangah? Amah zawn lawng aa ruah caah. Lainawnnak tampi mah zawn ruahnak nih a chuahpi ti kha kan hmuh. Babel innsang an sa ṭhan. Pathian i fimnak thiamnak a pek hna, engineer thiamnak rak pek hna. Khi hlan lio chan tampi ah hin vantawng in an sa, an chimhmi cu kan thang kan i chuah lai. Kanmah min hi thang seh. Mi vialte hi kanmah tangah um hna seh an ti tikah cun Pathian nih an holh a danter hna, Babel innsang a cim. Cathiang kan relmi vialte kan zoh tikah mah zawn ruahnak in a khat. Biakam Thar ah Ananias le Sapphira nih Khrihfabu nih hmunkhat te ah thil kha kan i hrawm dih i a herhnak ahcun inn zong kan zuar lai, kan i hrawm lai tiah ṭha tein biakamnak an tuah komi kha an inn an lo an zuar man kha an thuh i a cheuchum lawng Peter sinah an hei phakpi. Khrihfabu zawnruahnak nakin Pathian zawnruahnak nakin anmah zawn lawng an i ruah tikah cun an nuva bakin ni nikhat ah thlan thlan khat ah vui an si kha cathiang ah a kan cawnpiak. Very very dangerous ti a nung tuk. Bawi Jesuh Khrih a thih hnawhchan le vawlei a rat hnawhchan taktak zong a taktak kan ti si ahcun Korin cakuat a voi hnihnak dal nga cang hlei ngai tin a ti. Mi vialte caah a thih chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawng ah nung ti loin anmah ruang i thihnak ing a tho ṭhanmi pa ca an nunnak hnga ca a si. Zeicahdah Pathian a Fapa Jesuh khi vawlei ah run thlah kan ti si ahcun mah zawn ruatmi kan sinak hnga lo ding ca kha drama bantuk a nun a run kan langhter. Zeizong vialte ngeitu a si. Asinain a chuahnak hnga ding ca khan cawrawl einak kuang hlannak in aa thawk i a thih tikah khan thlan a ngei lo i mi thlan hlan chom in a thi. Mah zawn ruahnak ngei lo bakin Pathian ram caah kan kal ve ding kha cu nih cun a kan cawnpiakmi a si. Filipi cu dal hnih cang hnih in cang nga cang ruk in cang kua kan rel tikah Pathian sinak kha Jesuh Khrih cu aa ngaih zungzal mi a si ko nain hramhram tluk Pathian tluk si awk kha a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha a lak. Minung bantuk ah cang minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawl ngaihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik kha a pek. Cucaah cunglei deuh dal hnih cang hnih cang ah kan rel siah cun pakhat le pakhat entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Selfishness. Mah zawn lawng ruahnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh a va ruat hlah u. Midang duhning tu kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput siseh. Augustine nih Jesuh Khrih kong a chim, a chim zong ka chim bel cang ka hin. The maker of man become man. Minung a sertu a simi Pathian kha sermi minung ah aa cang. The bread might be hunger. Nunnak changreu a vahpi a si komi kha a paw a ṭammi ah aa cang. The fountain might be dust. Cerhtiput a si komi, cerhtiput a luang cuahmi komi, cerhtiput a simi kha kei cu nunnak cerhtiput ka si ti nain amah tu kha ti a hal, ka ti a hal tuk ee tiah vailam cung in a au. He the just itself might be condemned by the unjust. Amah pi a dingmi Pathian a simi dinnak pi a simi kha dawkaw na ding lo na sual tiah sual puhmi aa cang. He the healer might be wounded. Mi vialte a damtertu hna an hma damtertu pa hna kha hma rel cawk lo kan cah a in. He the very life itself might die. Nunnak a simi Pathian kha a thi. Thihnak ing. Cucu Pathian minung a kan dawtnak a si. Cucaah zei ruangah dah mah zawn ruahnak cu biapit kan ti siah cun Bible ca nih mah zawn ruahnak cu kan pumpak nunnak ah, chungkhar nunnak ah, Khrihfabu nunnak, zatlang nunnak ah sualnak vialte hram rawhnak vialte hram a si caah ṭih a nung tuk. Cu ruangah cun Pathian nih cu mah zawn lawng aa ruatmi kha a fapa Jesuh Khrih vawlei ah minung ah aa cang i sal bantuk aa cang i harnak lam kha mah zawn ruahnak pakhat hmanh um loin a sining Pathian thuam vialte zong kha aa phoi dih i nautatnak vawlei ah a rat caah mah zawn ruahnak cu Bawipa nih a duhmi a si lo ti kha pakhatnak ah kan langhter duhmi siseh law pahnihnak ah what really is selfishness a si kun ahcun mah zawn ruahnak self seeking selfishness cu zeidah a si? Mirang dictionary tampi nan chim i lak ka duh ngaimi pakhat cu selfishness is taking advantage of opportunities without regard for the consequences for others. Midang cungah zei bantuk thil ṭheo dah va tlung lai, midang cungah zei bantuk hnahnawhnak dah a chuah lai ti ruat loin mah nuamhnak le mah a khuat a zi ca lawng i lak i thil va tuah kha mah zawn lawng ruah kan tim cu a si a ti. Theology mi cun Stephen Charnock timi pa nih a chimmi cu self is the great antichrist and anti-God in the world. Keimah zawn lawng, keimah ṭhatnak lawng, keimah seremnak lawng ti tuak hi Pathian a dotu anti-God, Pathian ral sinak a si. Ashley Evans nih a chim vemi cu selfishness is worshiping self rather than God. The core of selfishness is self-idolatry. Mah zawn ruahnak kan timi cu Pathian biak loin mah le mah i biak a si. Pathian biak kan tim cu Pathian duhnak va kawl le Pathian lawmhnak va kawl le Pathian a duhmi thil va tuah kha a si nain selfishness nih cun mah lawmhnak kha a kawl, mah seremnak kha a kawl, mah miaknak lawng a tuah caah mah le mah aa biami, mah le mah siasal a biami an si a ti. Bible ca a hmasa deuh ka relmi hi GCBC kan dirhmun ah fak deuh in ruat ko tuah si ti ka duh. Ni hmanung bik kha an phak tikah a ti, a phak tikah a ti lomi hi an phak tikah a ti. Harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Ka hrilhfiah ti lai lo. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, lung a puammi an si lai. Amah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, lung a puammi an si lai. Ka vun lanhtak lai. Lawmh a hngal lomi, biaknak zeihmanh a rel lomi an si lai. Pathian sin lawmh biachim zong a hngal lomi, Pathian lawmh zong hmang lomi, biaknak zei a rel lomi an si lai. Mi zawn ruahnak an ngei lai lo. Ṭhatnak kha an huat lai. Dinnak, ṭhatnak, Pathian duhnak kha an huat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Nuamhnak lawng kha Pathian nakin an kawl deuh lai. Kan biaknak phung hi lenglei in an i tlaih lai sihmanhsehlaw a chung i ummi ṭhawnnak, i pekchanhnak, Jesuh Khrih nun cawnnak, Jesuh keneh zulhnak chung a chuakmi thlarau ṭhawnnak ngai kha cu an duh lai lo. Lenglang men an duh lai. Mi hmai ka hlasak cu an huam ngai lai. Mah te lawng Pathian thangṭhat cu an huam lai lo. Phundang ka chim si ahcun zarhpini i zapi pumhnak i prayer worship hruai cu an huam ngai lai nain mino pawl zong anmah mino pumh hmanh ah khan prayer worship sak an huam lai lo, na pum huam lai lo tinak si hnga. Pathian lawmh an thei lai lo. Pathian nih thluachuah rel cawk lo America ram ah kan pek cang i Pathian nih a kan pekmi cheuhra cheukhat te Bawipa kaa lawm tuk va ti kha an siang lai lo. An hak kau lai. Amak taktak si. Pekchanhnak kong hi ka chim lengmang. Zeicah kan thlarau nun dam seh ti ka duh caah si. Cheuhra cheukhat te hmanh hika America ram kan phak cang hnu kan sian lo si ahcun unau hna kan caan ruahchannak a tlawm tuk tiah ka ruah. It's like hopeless. Kan siang a ngai maw kan pekchanhnak ruat tuah usih. Kan cu kan ti lengmang hna hi. Cheuhra cheukhat na pek khawh hnga lo si ahcun inn zong caw hlah a ṭha deuh. Zeicah na nunnak kha Bawipa a si, Bawipa lawmh ding a si. Zeizong vial nak a biapi deuhmi Bawipa a si, Bawipa thawng a si tiah kan ti lengmang. Jesuh thawng lawng a si kan ti lengmang. Pek le sian fawn lo, lawmh chim le sian fawn lo tin a si khawh lai. Kan thlarau nun damnak kha ding ca a si. Khrihfabu pi nin a herh thengmi si lo, kanmah pumpak thlarau nun a ṭhannak kha ding ca a si ti kha hika vun chim ka duhmi a si. Hika zawn ah sualnak phun 18 a chim, atu nai ka relmi ah khan. A dihlak in kan ca sullam ngei dih. Keimah ca zong sullam ngei tuk. Mah zawn lawng aa ruatmi kan si sual maw? Mah zawn lawng ruahnak cu hak ko nih a zulh zungzal. Kan hak a kau ko lai. Kan vun ngei deuh lai i mah zawn lawng a ruatmi kan si ahcun mah vun ṭhen deuh cun mi kan lonh deuh hna kan lung a puam ko lai. A donghnak ahcun aw Bawipa thawng a si ti hngal lo khan lawmhnak hngal loin kan um ko lai. Biaknak zei rel lo, Pathian zei rel lo in kan um lai. Biaknak phung kha leng i tlaih sawh i ṭhatnak a huami, Pathian nak an nuamhnak a kawl deuhmi member kan si ding cu ka ṭih tuk, ṭih tuk. Na si lo ding kha tuchun an kan sawm. Kei zong si lo kaa zuam peng. GCBC member na sinak nih an khamh hrimhrim lo. Thla zong kan campiak kho lo. Ahohmanh i thla zong nin campiak kho hlei lo. Pathian nangmah na fuhnak, Pathian nangmah nih na nunnak in na panhnak ah khan a si. Pathumnak, Zei ruangah zei zei pawl dah cu mah zawn ruahnak nih a chuahpi? What are the outcomes of selfishness? Mah zawn ruahnak, self-seeking, mah mah miaknak lawng kawlnak dah a chuahpi? American tamrah Harry Truman nih a rak chimmi cu selfishness and greed, individual or national, cause most of our troubles. Nihin kan ram ah pumpak an siseh, a ram ning pin siseh, kan tonmi harnak piahtana vialte a chuahtertu hi mah zawn ruahnak le hakkauhnak a si. Mah zawn ruahnak le hakkauhnak nih hin piahtana vialte, sualnak vialte, rianṭuan khawh lonak vialte, zatlang nun ṭumchuknak vialte a phunphun hi mah zawn ruahnak nih a chuahpimi a si. William Clayton nih a rak chim ve. Selfishness is the greatest curse of the human race. Minung phun vialte caah kan ca chiatsatnak ngan bik cu mah zawn ruahnak hi a si ti. Mah zawn ruahnak lawng bak in na nun sia khan cun na nunnak ah chiatsatmi nunnak kha vawlei cung ngan bikmi chiatsatmi nunnak kha nangmah na co ko lai ti kha chim duhmi si. Ashley Evans te chim ṭhanmi cu he who wants everything lost everything. Zeizong vialte mah zawn ruahnak ngai zeizong vialte ngaih a duhmi khi zeizong vialte a ngei lomi a sungmi an si. Cucaah mah zawn ruahnak hi ṭih a nung tuk. Cucaah Rom dal riat caang hnihnak ah cun hitin a ti. Cun mi a cheu cu anmah zawn lawng kha an i ruat i a hmaanmi kha an duh lo i a hmaan lomi tu kha an zulh. Cu hna cu Pathian nih a thinhunnak le a thinlinhnak kha a toih hna lai. Keimah bia si lo. Anmah zawn lawng kha an i ruat. Cu pawl cu Pathian nih a thinhunnak kha ni hmanung bik ahcun a toih te hna lai. Pathian thinhunnak toih zei khi a si hnga? Ṭih a nung taktakmi zungzal hremhmun kha a si ko. Timote kuat pakhatnak dal ruk caang hra ah tangka duh tuk hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mah zawn ruah tuk i tangka lawng duh tuk i ṭhatlonak vialte chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngaih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Mah zawn lawng ruahnak le tangka duh tuknak nih hin ngaihchiatnak a phunphun kan caah a chuahter ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Phungthluk bia dal hlei khat caang 20 le caang ruk ah a rawl kha zuar a siang lomi cu mi nih chiat an serh. Sihmanhsehlaw zuar a siangmi cu mi nih thluachuahnak an pek. Hawi an re a theih lio caan ah, an paw ṭam lio caan ah mah zawn lawng aa ruat i midang a ngeimi cheuh ve a siang lomi, zuarh ve a siang lomi hna kha cu mi nih chiat an serh hna. Nun a siangmi hna cu thluachuahnak an pek hna ti. Jeim dal thum cang hlei thum in a tanglei kan rel tikah mah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim ka si tiin i porhlaw hlah u law biatak dohnak ah khan lih kha chim lengmang hlah u. Mifim nan si lo, mah zawn lawng aa ruatmi cu ti. Cu bantuk fimnak cu vancung in a rami a si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawlei cung fimnak a si i thlarau aa tel lo i fimnak, khuachia fimnak tu kha a si. Nahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak um paoh ah i rem lonak le ṭhat lonak phunphun kha um zungzal. Zei ruangah dah i rem lonak a chuah? Nu le va lakar zong rem lonak a chuah, u le nau lakar zong rem lonak a chuah, Khrihfabu rianṭuantu lakar rem lonak a chuah. Mah zawn lawng ruahnak ruangah a si. Cu nih cun a chuahtermi an si ti kha Cathiang fiang tein a kan cawnpiak. Abraham Lincoln nih kum nga chung sal zuatnak hi a rak doh. Million a cheu leng minung an thi. Mi tampi nihin ah hin kan chim tawnmi cu Bible ca kan i tlaih ning zong hi ṭha tein ruah ngai a hau. Minung tampi pek lonak in lenglei chimmi Facebook tuata khan a vaimi kan tampi hi mah can chepa ka duh hin zong ah hin. Atu ah CBC ah Indiana Bible Conference ka sawm. Topic ngan ngai in pakhat chim ka duhmi cu Jesuh nih Cathiang a hrilhfiah ning le Cathiang aa lak ning ti chim ka duh. Jesuh Khrih hi Bible ca nih cun a ti, khati theng kan um lai timi si lo. Midang dawtnak, zawnruahnak le midang nunnak hnga ding caah cun Sabbath ni ah zeihmanh an tuah lo ti sinain minung khamhnak hnga ding caan kan tuah awk a si a titu Jesuh Khrih a si. Cheuhra cheukhat cu bantuk an hman awk a si lo, kan theih cio ko taktak ahcun. Cheuhra cheukhat loin tuan kan duh tuk si. Zahan zan ah khan ka nau le nih caan ka kuat. CBC USA nih phone a ka chim si ahcun kan ram sernak hnga ding caah CDM rianṭuanmi hna kan hawile cozah rianṭuanmi hna bawmhnak hnga ding caah kan pekmi hi dollar ting thong hlei sarih leng a si. Ting thong hlei sarih mu Kawlram tangka in zeitluk in dah tam. Sawtten i keimah lawng nih ka kuatmi hmanh i ting thong si ting thong riat a si. Kanmah cio nih kan thawhmi kha. Kan thawh cio tikah khan kan thawh ka khan cun nan theih ko kha cheu cio kan hman kan duh lo. Nikhat kan rian tuah zarh kan rian tuah te sawm nga ten kan bur kan bur khat te khan kuat tikah Pathian nih thluachuahnak a pek. Asinain Khrihfabu ngan dah an pe kho maw cheu khan pe kho lo. Cucaah kum hnihnak in kar kan hlan lai kan ti ka meeting kan tuah. Upa pawl nih ṭuanvo minung pathum an kan pek kha nan man ruat chung tuak an kan ti kan chuahpi. Cheuhra cheukhat chung in pe usih kan ti nai sai lo. Cheuhra cheukhat kan hmuhmi chungin 10% hrawnghrang hi Khrihfabu cio nih thazaang chuah usih law cucu kan thiam ding in kawl usih kan timi si. Cu zong cu hriamnam cawknak zong si dangdang zong si lo phone ah kan chim si ahcun kanmah bantukin rianṭuan a duh ve komi tangka zong a hmu kho ding a si ve komi kha kan ram Satan rianṭuannak sahrang rianṭuan doh ding ding caah cu a suingun chawva vialte hlawt tak in CDM a tuahmi hna caah nunnak va cheu hna usih ti te khi a si. Khrihfabu nih pumpak te thawh kan sian lo cah dawkaw cheuhra cheukhat hna kan hman ko cu. A taktak ahcun cheuhra cheukhat zong Bible ca ning cun phun thum lawng a hman si. A tlangpi cun Levi mi ca a si. Bible ca ning te cun cheuhra cheukhat nan thawhmi vialte sema et na hai ṭinpi lengmang ding i cheuh ding khi kan si ko hnga Bible ca ning te tam deuh cu. Tha ten rel hmon Leviticus hrawnghrang khi a miak tuk lai si ma tham tham cu Bible ca ning te ti ahcun tlawmpal ah khan zeidah an rak hman ve mipem hna le ngakṭah hna santel zohnak kha ding ca an rak hman ve. Mission rianṭuannak zong cheuhra cheukhat hmannak Bible ca am hlei lo. Pathian duhnak a si tin dawkaw kan tuah cu. Biasian phai ruang nan hnu le tawn hlah. Mah zawn ruahnak a si. Makha pawl a chim lenmi kha cheuhra cheukhat zong ṭha te an pe theng lai lo. Cucaah cun midang zawn ruahnak tun kan nunnak hi hum ko seh ti ka duh. Biasi va phai sawsawh ṭhatlonak ṭhatnak tuahnak kha ding ca a dawn khanmi sawsawh kha kan i dawnhter awk a si lo. Abraham Lincoln nunnak kha zoh hmanh usih. Nihin ah American tamrah minung 45 46 an i thleng cang hi. Hi chungah mi an thlak lengmang hna i ahodah American president chungah a ṭha bik te an thlak hna tikah ahohmanh nih cuh tum lo a tei zungzal tu pakhatnak cu Abraham Lincoln a si. Anih cu nunnak a dawmi president a si. A tuanbia pakhat ten ka chim hmanh lai. Voikhat cu Abraham Lincoln nunnak chungah hin catialtu pa nih ṭialmi three qualities, quality pathum um ee ti. Pakhatnak cu kindness, midang zaangfah zawnruahnak. Pahnihnak cu humbleness, tang i dornak. Pathumnak cu truthfulness, din hmaannak. Pathum kha Abraham Lincoln nih aa tlaih zungzal. Voikhat cu a driver pa he boat a chia nawn ti kha rak si anmah chan lio cun meeting kai ding ah Congress meeting kai ding ah an va kal. Vok pakhat te kha nawncek cungah a tap i nawncek nih khan a tlaih i chuak kho ti lo. Meeting kainak kha ding ca cu thuam dawh ngangai in thiang tein a kal. Driver pa cu dir ti. Mikhi vok te khi bawmtu an ngei lo, kan bawmh a hau. Driver pa an tim cu President, Congress meeting kai ding si a hruai ding na si. Zeitindah nawn cek lak khi vok kan va pal sian na kai khawh ti lai. Asiah cun nangmah nih va bawm a ti. Driver pa cu ṭum i va kal i vok te cu va chuah chuah kho lo a rit tuk i. A ṭum i a thil thuam pia cun va kal i a timi cu I do not care for my clothes. Hi nunnak ngei lomi ka thil hi biapi ah ka chia lo. The pig's life is more important. Vokte a nunnak tu kha biapi deuh. Vokte cu an pahnih cu an rak chuah i pai tuan beng an kalter. A driver pa nih timi cu meeting Kan hnut zongah poi lo. Tin dam a ti pe meeting na kai khawh lai. Kir usih. Na thil i thleng ṭhan a ti. A leh bia cu I did not want to be late. Sorry, I do not want to be late for the meeting. And meeting hnut ka duh lo kal ko ti. Meeting pi ahcun vok an chuahnak thuampi hi ka an tlaihnak veipi ahcun va kal. Congress a kaimi pawl an khuaruahhar tuk. President pa zeidah cang an ti. Nihin cu hiti te hin meeting kan tuahpi ko hna lai mu nan ngaihchia hlah u. Zei ruangah nunnak ka dawt caah a si. Minung nunnak hmanh a si lo, saram nunnak a si. Bawmh lo awk ṭhalo a si caah hi meeting nak hin minung nunnak bawmhnak sorry nunnak bawmhnak kha biapit deuh caah hiti ka sinak a si ti driver pa nih a chimh hna tikah cun cu ni thawk cun Abraham Lincoln a upat tak hi a ngan chinchin. Vok cung hmanh ah khin dawkaw Pathian minung hna cun dawtnak an ngeih cu. Thlarau lei ko han ka ṭih ngaingai mi cu thlarau lei pumpak zawnruahnak selfish spirituality ka ṭih tuk. Pathian ka hngal ti ngai ṭung mah zawn aa ruat tukmi Pathian hngalh taku kong a san tukmi Pathian hngalh hawi hla cawn zong a cawn duh lomi Pathian hngalh Khrihfabu ṭhatnak ding zong aa tel duh lomi Pathian hngalh sut le naktai he pulpit cung lawng biachim aa timi mah zawn lawng aa ruatmi pastor le evangelist zong kan cah ṭihnung an si ti kha hi ka han kan chim duhmi a si. Cucaah cun Sam Levinson nih a chimmi cu you have two hands kut pahnih na ngei one for helping yourself pakhat hi nangmah le nangmah i bawmhnak hnga ding caah a si i the other for helping others a dang pakhat kha midang bawmhnak hnga ding caah a si. Kut pahnih na ngeih hi philh hlah pakhat kha nangmah ca pakhat kha midang ca mah ca lawng nung lo ding in kut pahnih Bawipa nih an serpiak a ti. Albert Einstein nih chimmi cu only a life live for others is a life worth whole. Midang ca a nungmi nunnak lawnglawng hi nun aa tlakmi nunnak taktak cu a si ti kha a rak chim. Cuti i mah zawn ruahnak um loin midang zawn ruahnak pawng le kam ṭhatnak kan hun kawl tikah khan zei bantuk thil ṭha dah kan hmuh lai? Paul nih a chimmi cu ka tuah ning te khan tuah ve u. Ka tuahmi thil paohpaoh ah hin midang lawmhtertu si kha kaa zuam tawn. Keimah ca ṭhatnak ding kha ruat loin mi vialte ṭhatnak ding tu kha ka ruat deuh. Cuti ka ruah cu khamhnak an hmuhnak hnga caah a si. Mi vialte khamhnak kha ding caah hin mah zawn aa ruat lomi si kha a biapi tuk. Kanmah khamh kan si a za cang Bible ca in ti bel lo. Midang khamhnak kha ding ca rian tampi kan ngei, midang ṭhatnak kha ding ca rian tampi kan ngei ti kha a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw Jeim dal thum cang hlei si cang hlei riatnak a cunglei ah kan vun peh si ahcun sihmanhsehlaw cunglei in a rami fimnak cu hmasa bik ah a thiang i cun dai te le nem tein um i hawikom cungah khan a ṭha midang zaangfahnak khan a khat i thil ṭha kha tampi a tlai. Tanglei in a rami fimnak, khuachia sin a rami fimnak nih cun porhlawtnak, mah zawn rawng ruahnak, entainak, nahchuahnak te hna kha an tlai. Cunglei Pathian sin a rami fimnak nih cun a hmasa bik ah thiang tein um, dai te le nem tein um hawikom cungah a ṭha. Midang zawn ruahnak khan a ṭhat i thil ṭha kha tampi a tlai. Midang zawn ruahnak nih thil ṭha tampi a tlai lai dakaw u le nau hna. Kanmah zawn kan i ruahnak nih kanmah zong kan thah lai, kan thlarau zong a thah lai, kan bu kan pawng kan kam hna zong a thi lai. Midang zawn ruahnak nih thil ṭha tampi a tlai lai i vawlei a ṭhatter lai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i a zer zong a zer lo. Cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuhmi thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak kha a si. A fiang tuk hrilhfiah hau ti lo. Rom dal hlei nga cang hnin cang thum ah Paul nih ti ṭhan kan unau hna an ṭhatnak ding kha kan tuah awk a si. Zumhnak ah an ṭhan khawh nakhnga kan ruah awk a si. Zeicahtiah Khrih zong kan khan amah zawn lawng aa ruat lo. Jesuh Khrih hrim amah zawn lawng aa ruatmi si lo. Kan Pathian hrim amah zawn lawng aa ruatmi si lo caah Jesuh vailam tung thihnak kan khamhnak a si caah kannih zong mah zawn ruat lo tein kan zumhnak a ṭhan khawhnak hnga ding caah hin midang zawn ruahnak hi kar kan hlan ding a si a ti. Cuti kan nun tikah cun lawmhnak kan hmu lai. Suami nih a rak chimmi bia pakhat te cu philh hlah usih. The happiest man, the happiest is the man who is not at all selfish. Mah zawn ruahnak um lo te a nungmi hi vawlei cungah aa nuam bik an si ko ee. Mah zawn ruahnak lungretheihnak vansa a phunphun a chuahpi tawn i mah zawn aa ruat lomi vawlei cungah aa nuam bik an si ko a ti. Ka nu nunnak ka zoh ah hin nihin ni tiang Pathian thluachuahnak kan pekmi vialte zong hi ka nu hi a si pah lai ti hi ka ruat. Ka nu hi mah nu le kong mah kong chim kha a ṭha lo nain tette khan bantuk a chim ka duh caah a si. Kan ngakchiat lio hna hin unau pasarih kan si. Voikhat cu kan dum in hnunhun kan timi atu ping ne hi mu pakhat te rak tlai hmin. Pakhat cengel cu tlai cu kan i khua hrawng cu ṭha lo. A uam a uam um kan mah pek lo bakin innki vei i ngakṭah vei khua pek ko kan thin rak khun hing a sullam kan rak hngal kho lo. Facang kan ngeih tik dangdang kan ngeih tikah kanmah lawng ei phung a si lo ti kha a ruah zungzal. Cingla rualchan kan chungkhat tete zong in kanmah nak a har deuhmi tete an um. Kanmah rang tiang hin ka pa he a phorhter i va pekter hna. Kan ngeih ciami kha kanmah rang tum in maw? Asinain cu thluachuahnak cu a tefa a fale hna in tampi kan co tiah ka ruah. U le nau hna a sung lo dakaw. Mah zawn ruat tuk in maw um sual lai ci. Thluachuahnak tlai ding a simi vialte kan phih dih sual lai, kan hrawh dih sual lai ti hi chim ka duhmi a si. Cucaah Psalm number 119 caang 30 le caang ruknak ah hin Mirang holh in ka duh deuh kan Lai Bible cun rumnak nakin na nawl biazulh ka duhter deuh ti sinain Mirang Bible ahcun inclined my heart to your testimony and not to selfish again. Bawipa, na bia chung ummi testimony tette khannak vialte kan theihmi vialte nih khan kan thinlung hi cu nangmah bia cun kan umter selaw mah zawn aa ruatmi si ti hlah ning ti khi a si. Kawl Bible hin a fiang deuh ngai tiah ka ruah. A chanau seihna lungku loba phet tu ma hau tette khan ro mu chet tu phet tu sui ro mu ba ka thinlung hi maw Bawipa loba phet tu ma hau hakkauhnak mah zawn lawng ruahnak ah khan si loin tette khan ro mu chet tu Bawipa nih cathiang chung tette khanmi vialte atu kan chimmi vialte hna ruangah hin cu Bawipa bia Bawipa duhnak chung tu ahcun kal sehlaw hakkauh duhfahnak mah zawn ruahnak hin kal ti hlah ning tiah timi te hi kan dihlak tu chun han i nunpi hram u si ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Mah zawn lawng ruahnak, mah nuamhnak lawng kawlnak hi ṭih a nung tuk. Kan taksa thihnak a si, kan thlarau thihnak zong a si. Mah zawn ruahnak kan tim a si. Kanmah nuamhnak ding ca keimah ṭhatnak kha ding ca ti lawng ruah i Pathian duhnak le pawng le kam duhnak zeihmanh rel lo kha a si. Cucu Bawipa nih a duhmi a si lo. Cu nih cun zeidah a chuahpi? A phunphung lungretheihnak, vansannak a phunphun a chuahpi. Midang zawn ruahnak kan ti ve dah si. Keimah cu herh ahcun sung ve ko ning. Keimah cu herh ahcun i zuk ve ko ngat seh. Midang caah Bawipa caah Khrihfabu caah ṭhathnem si ahcun cucu pei ka nun chan a si ti i hngalh kha a si. Cu bantuk tuah lengmang nak dah chuahpi thil ṭha tampi a tlai i thluachuahnak kan phorhtu a si ti kha tuchun ah hmunkhat te ah thazaang la ti si ti ka duhmi si. Kan der thla kan cam ta lai. Bawipa, nihin ah mah zawn lawng ruah a ṭhat lonak na bia na kan theihter caah kan i lawm tuk hringhran. Kan theihmi thawngṭha in mah zawn lawng ruah hi Satan hlennak sualnak hriam a si kan hngalhter ko. Kanmah zawn lawng kan i ruah ruangah kan chungkhar, kan u kan nau, kan Khrihfabu zawn ruat loin Zudin sa-einak, fihnung sualnak kan tuah. Nangmah pek duh lonak, sian lonak kan ngeihnak vialte zong kan ngaithiam law tuni thawk in kan neih khawh nakhnga Salm ṭialtu pa nih thla a cam bantukin mah zawn lawng aa ruatmi kan si ti nakhnga lo thlarau in fim kan chim law thazaang kan pe ko. Cu thil pakhat te cu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal kan Pa kan Pathian. Amen.